banyatsa hana jwale banyaka ke moshanyana mosotho ka dikgomo ka o nyala ha le na letse ka re le a nyatsa empa le batho le re le angata le ba jwetsa hore Mega Man o mo beka di chorus le ba jwetsa hore FM o mo beka di verse Mega o hlaha ha le tjena o se a kwatile mo shebele tsoho le rumo o le kwe boom rapper ba ithokomela o tsena abakapile ke tsamale FM o dula nkatile ha ile di kepe ke dula le soda chiki ke rata e dula ithatitse ene ya ntlatsa e dula emakile sangonyatsa tsa betsine ke le shapile bo malona ba tsile ba ngwa ke lo mpona ke sehloho le dibiri ke di rekile on o tsene o lahlile then ke o shapa o tsene o lose out check maqheka le phokojwe ke ifitile le jwale ke bohlale le mmutla ko phadile sheba Mega ke yo se a kwetlile mo shebe diphaka ke zo se di divila o fosa ka di face ka o tshwarisa sefuba wa tsena o futile le jwale wa tsena o futile